This Torah class is brought to you by TorahAnytime.com. אין פרשת בא איז דא די ערשטע מצוה פון פון החודש הזה לכם, און שפעטער נאך מצוות, ס'הייבט אן א ציווי פון פון מצוות. רש"י ברענגט דאך אנהייב אנהייב חומש אז בעצם וואלט די תורה געקענט זיך אנהייבן פון דא, אויב די תורה וואלט נאר געווען א מהלך פון אויסלערנען מצוות. דער אור החיים הקדוש האט א יסודישע שטיקל ווי אזוי א איד דארף צוגיין צו א מצוה, ביי דער מצוה פון ויקחו להם איש שה לבית, שה לבית אבות שה לבית, דער אור החיים הקדוש ברענגט כמה פשטים, און איינע פון די פשטים איז ער מדקדק אז ס'וואלט געקענט שטיין ויקחו שה, פארוואס שטייט ויקחו להם? און נאך א קשיא, פארוואס שטייט בכלל די ווארט איש? די לשון פון די פסוק איז אז מ'דארף נעמען יעדע פון די מענטשן, ויקחו להם איש שה לבית אבות שה לבית, פארוואס דארף שטיין די ווארט להם, פארוואס שטיין דארף שטיין די ווארט איש? זאגט דער אור החיים הקדוש אזוי, היות אז דא רעדט מען וועגן די ערשטע מצוה, דארף אונז די תורה אויסלערנען ווי אזוי א איד דארף צוגיין צו א מצוה, ווייל מען הייבט אן אויסלערנען פאר מענטשן נייע מושגים, ס'איז דא מצוות, וואס הייסט א מצוה, וואס איז די צוגאנג צו דעם. אכן ירצה על דרך אומרם ז"ל, שטייט אין די פסוק ויקחו לי תרומה, ווי שטייט אין מדרש ביי ויקחו לי תרומה? דארטן שטייט אז לי גייט ארויף אויף די רבונו של עולם, אמר הקדוש ברוך הוא קחו אותי עמכם, אז דו נעמסט א מצוה ברענגסטו די רבונו של עולם ביי דיר, פאר דעם שטייט דא ביי דער ערשטע מצוה איז די רבונו של עולם זיי מודיע השגת המצוה, די רבונו של עולם זאגט זיי וואס הייסט דאס א מצוה? וואס הייסט דאס א מצוה? כי בעשותה ישרה עליו השם שכינתו, ווען א איד טוט א מצוה איז ווערט השראת השכינה תיכף ומיד ביי דער איד, די מצוה איז א איז אזא סארט כלי, איז א סארט ס'ברענגט די רבונו של עולם צו די מענטשן. אין מדרש תנחומא פרשת ויגש איז דא א לשון אז מ'דארף מכבד זיין מצוות, ווייל די מצוות זענען די שליחים פון די רבונו של עולם. איז ווען דו ביסט מכבד די מצוה ביסטו מכבד דער אייבערשטער. אזוי שטייט אין מדרש. ס'איז א מדרש פון בשם רבי שמעון בר יוחאי. האסט מבזה געווען א מצוה האסטו מבזה געווען די רבונו של עולם. איז דא זאגט דער אור החיים הקדוש אז א מענטש פארשטייט א פשוטע זאך, איך טו א מצוה יעצט איז דא ביי מיר א מורא'דיגע השראת השכינה, בסוד וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך. על פי סוד האט דאס צו טון מיט דעם פסוק אז ווען א איד, אזוי ווי ביי תפילין ברענגט דאס א יראה ווייל די ווייל די ווייל די שכינה איז שורה ביי דעם מענטש, ביי יעדע מצוה איז דא אזא זאך, ברגע וואס ער טוט א מצוה איז די איז די שכינה שורה אויף דעם איד. נאך א פלאץ וואו מען זעט דאס איז אז אין זוהר שטייט אז די ווארט מצוה דארטן איז דא מרומז די שם הוויה אליינס, און די מ' מיט די צדיק איז י' ק' בא"ת ב"ש, און די ו' מיט די ה' שטייט בפירוש חצי בא"ת ב"ש און חצי באתגליא, און ס'איז דא א סיבה, א גאנצע הרחבה, פארוואס די ערשטע צוויי איז באהאלטן מיט א"ת ב"ש, די מ' מיט די צדיק, און די ו' מיט די ה' איז באתגליא. איז די ווארט מצוה שם הוויה, א מענטש טוט א מצוה די די שכינה שורה אויף אים, מיט א געוואלדיגע התגלות, א איד אלעמאל די שכינה שורה אויף אים אבער ס'איז זייער באהאלטן, ברגע וואס ער איז יעצט עסוק מיט די רבונו של עולם איז עס באתגליא, די פסוק וואס דער אור החיים הקדוש ברענגט וראו כל עמי הארץ, פשט איז אזוי דעמאלטס איז עס אזוי באתגליא אז מען קען עס זען, ס'איז די אנדערע מענטשן האבן מורא פאר אים, עד כדי כך, פאר דעם זאגט דער פסוק ויקחו להם איש, איש מיינט אין איש אלא הקדוש ברוך הוא, שטייט אין גמרא אין סוטה אפאר מאל טייטשט זיך אויס אויף אזא מין אופן, ס'מיינט די רבונו של עולם, להם גייט ארויף אויף די מענטש אליינס, אז ווען א מענטש נעמט די מצוה, האט די מענטש גענומען צו זיך די רבונו של עולם, צו וואס האסטו גענומען צו זיך, ויקחו להם איש, דו האסט גענומען צו זיך די רבונו של עולם, אזוי דארף א מענטש צוגיין צו א מצוה. איז איינע פון די פון די גרעסטע יצר הרע'ס איז צו משכיח זיין, צו מאכן פארגעסן פון די מענטשן בשעת ער טוט א מצוה דער אור החיים הקדוש, צו פארשטיין עד היכן הדברים מגיעים, ווי אזוי עס רודערט א מענטשן ווען ער טוט א מצוה, אז ס'איז א ער גייט אריין אין א נייע מצב, אין א נייע מצב אינגאנצן. איינע פון די גרויסע קליפות פון מצות אנשים מלומדה איז כלפי דער זאך. מצות אנשים מלומדה האט אין זיך אפאר פראבלעמען. דער נביא זאגט אז דאס איז איינע פון די גרעסטע חורבנות פון א מענטשן, די מצות אנשים מלומדה, ער מוסר'ט אויס אידן. די קאצקער רבי און נאך האבן געזאגט אז בעל שם טוב איז געקומען העלפן מענטשן, געבן עצות פאר מענטשן ווי אזוי אויסצורייסן דעם קליפה פון מצות אנשים מלומדה. איינע פון די גרויסע פראבלעמען פון מצות אנשים מלומדה איז אז א מענטש איז ארומגענומען מיט אזויפיל מצוות יעדן טאג, אמת'ע דאורייתא'דיגע פעסטע מצוות, קנאקעדיגע מצוות, און און דער מענטש איז נישט משים לב אז ס'איז שוין געווען. אזוי ווי די מושג פון מצוה הבאה על ידך אל תחמיצנה, אויב ביסט שוין געשטאנען דארט און האסט עס שוין געטון, ווען א מענטש טוט א מצוה, קען ער דעמאלס זיך אלץ אויסבעטן, בעצם, ס'איז נישט נאר ווייל דו קענסט פראווען דעמאלס א ישועה, ס'איז דאך אזוי ווי א סימן, ס'איז א סימן, ס'איז אזוי דערהויבן די מצב, ווען א מענטש איז אין זייער זייער א דערהויבענע מצב, א מענטש בעט זיך אויס דעמאלטס ממילא, ער דארף נישט אנקומען יעצט בתוך הסגולה, ער שפירט אז ס'איז א דערהויבענע מצב. כ'מיין, כ'וועל געבן א דוגמא, א מענטש שטייט אונטער די חופה, און נישט פשט איז אז ער פארגעסט פון זיין חופה ווייל ער וויל א סגולה אויף פרנסה, אבער ער פארשטייט ממילא, מען קען זיך אויסבעטן, ער בעט, דער אייבערשטער זאל העלפן עס זאל זיין א שטוב א בית נאמן, ווייל ווען דער מענטש איז זייער דערהויבן, ער שפירט אז ס'איז א א מורא'דיגע צייט, רעדט ער צום בורא כל עולמים, ער שפירט אז ער איז נאנט צו די רבונו של עולם. יעדע מצוה דאורייתא, יעדע מצוה דרבנן, יעדע מצוה א מענטש איז מקיים, איז ס'טוט זיך אפ א גאנצע פראוועריי יעצט. דער מענטש גייט יעצט ארויס פון זיין גוף, פון זיין קליפה'דיגע מצב, און ער ווערט א שליח פאר די רבונו של עולם, ס'איז דא א משלח, און ער ווערט, די שכינה איז שורה אויף אים בשעת מעשה, ווייל ער האט געברענגט די שכינה צו זיך, דאס האט ער געברענגט די שכינה צו זיך. יצר הרע וויל מען זאל עס פארגעסן, ער זאל פארבייגיין די אלע הזדמנויות און ער זאל ער זאל נישט געדענקען. די די וויפיל די מענטש געדענקט דער דאס, אזוי שטארק איז די מצוה מגנא ומצלא. די מצוה מגנא ומצלא ביי א מענטש, אסאך מאל מענטשן קענען פרעגן, מקיים אזויפיל מצוות, איך זע נישט, כ'מיין ס'איז דא א חילוק, ס'איז טאקע נאר בעידנא, ס'איז נישט די זעלבע זאך אזוי ווי תורה, אבער עדיין, אזויפיל מצוות וואלט דאך כאטש געדארפט האבן א רושם אויף די מענטשן. ווען דער מענטש האלט נישט מיט אז ער איז יעצט געווען אזוי נאנט אין אזא דערהויבענע מצב, איז ער, ס'איז ס'איז שייך אזא סארט מענטש זאל אין איין סעקונדע שפעטער זאל ער זאל ער קענען עובר זיין אויף א עבירה ממש, עבירה דאורייתא, יעצט געטון א מצוה, תוך כדי איז א לצנות א לשון הרע עפעס אזוי ממש געקניפט און געבונדן, ס'איז פחדים, אבער ווען דער מענטש וואלט עס געכאפט אז ער איז יעצט געווען אזוי בהיכל המלך, וואלט ער אזויפיל זיך. ער וואלט געשפירט דערהויבן כאטש ווי זאגט מען כאטש פינף מינוט נאכדעם, ס'וואלט געצויגן כאטש עפעס אז ער זאל שפירן ער שפירט נאך דעם רושם אז ער האט געטון א מצוה, מ'קען עס שטארק זען ביי חנוכה ליכט, דארטן קען מען עס זייער שטארק זען אז א מענטש פארשטייט ער גייט יעצט טון א מצוה, ס'איז א מצוה דרבנן וואס א מענטש פארשטייט ער גייט יעצט טון א מצוה. צו יא געגאנגען אין מקווה, צו נישט געגאנגען אין מקווה נאכאמאל פארדעם, ס'נעמט נאך צייט נאך די חנוכה ליכט עפעס צו נכשל ווערן, נישט תוך כדי, עס איז נאך נאך דערהויבן אויף אביסל, לאזט נאך א רושם, געטון א מצוה, דער דער קאך צו דעם איז אז עס איז, און אזוי אזוי איז די אמת, דאס איז דער אמת לאמיתו, אבער עס איז די אמת ביי קריאת שמע, עס איז די אמת ביי זכר ליציאת מצרים, סוף קריאת שמע, נאך א דאורייתא, עס איז באמת ווען א מענטש, בכלל, יעדע יעדע מצוה וואס ער איז מקיים, דארף ער אנקוקען אזוי. יעצט איינע פון די עצות, מ'האט פריער געזאגט אז בעל שם טוב ותלמידיו האבן אסאך געהאלפן געבן עצות אז מ'זאל דאס געדענקען, איז געווען אז מ'האט שטארק באארבעט אויף למעשה אז א מענטש זאל טון פעולות צו פראווען דעם שמחה של מצוה, אז ער זאל ער זאל טון עפעס למעשה צו שפירן די שמחה של מצוה, נישט ער זאל נאר לערנען אז ס'איז דא א מושג פון שמחה של מצוה, ער זאל, גיי טו עפעס צו דעם, טאנץ, זאג ארויס פון די מויל, פריי זיך, טו טו א פעולה צו אריינברענגען די שמחה של מצוה ביי דיר, ווייל דאס וועט דיר אויפוועקן, ס'וועט אויפוועקן די נשמה אז אויף דעם אמת, כפשוטו אויף דעם אמת, אז ער אז ער וועט זיך דערמאנען וואס ער האט יעצט געטון און ווי ווי דערהויבן ער איז און ווי נאנט צו די רבונו של עולם ער איז. מ'האט דערציילט די סיפור שוין בעבר אז די אפטער רב האט אמאל געזאגט פארן גבאי אז ער שפירט אז עפעס דא א א אורה של משיח, ער שפירט עפעס א א געוואלדיגע ליכטיגקייט אין סוף שטאט, ער זאל גיין זוכן וואס טוט זיך דארטן, און זיין גבאי איז ארום געגאנגען זוכן ביז ער איז אנגעקומען אין סוף דערפל ביים ווינקל, האט ער געזען ווי ס'איז דארטן דא צוויי אידן זיי טרינקען לחיים און זיי פרייען זיך און זיי טאנצן, האט ער זיי געפרעגט מאי האי, האבן זיי געזאגט אז זיי האבן עוסק געווען אין הכנסת כלה, און בשעת מעשה איז געווען טרוד די מצב, געשאפט די געלט און געשיקט די געלט און אהין און אהער, און מ'האט נישט געקענט דעמאלטס זיך פרייען, איז האבן זיי זיך אפגעשטופט אויף א זמן האבן א שטיקעלע ישוב הדעת, און זיך פרייען אויף די מצוה, זענען זיי געגאנגען ביום מן הימים, און זיי האבן זיך אוועק געזעצט דארטן, מ'האט יעצט געטרונקען לחיים, און מ'האט זיך געשטעלט טאנצן, און מ'האט זוכה געווען צו מקיים זיין אזא מצוה. מ'דארף עס טון, ס'איז נישט גענוג צו דערציילן אזעלכע מעשות, מ'דארף עס נאכמאכן, זיך אוועק זעצן, טרינקען לחיים, און טאנצן, איך האב זוכה געווען מקיים זיין א מצוה דאורייתא, עס הייסט. מען דארף עס מחשיב, ס'איז אסאך מער חשוב ווי מיר קענען זיך פארשטעלן, ס'וועט נישט אריינגיין אין די ביינער ווען מען טוט עס נישט למעשה. ער איז צוריק געקומען צום צום אפטער רב, האט דער אפטער רב זיך אנגערופן א אויסדרוק, וואס זעט מען פון דעם אז שמחה של מצוה האט אין זיך דעם אור פון משיח, ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז שמחה של מצוה, ער האט נאר געשפירט אז ס'איז דא, די וועלט ווערט ליכטיג, ומלאה הארץ דעה'דיגע סארט שמעק. האט ער געשיקט גיי זע וואס איז דארטן אזוי מזוכך דארטן, האט ער געטראפן אז דאס איז דאס. צדיקים האבן האבן געטון פעולות צו טאנצן און שפרינגען, געטון א פעולה צו ארויסברענגען דער זאך, איז די השראת השכינה געווען אסאך מער. עס איז גייט אפילו ווייטער ווייל ס'קען נישט קומען די פולע השראת השכינה וואס די מצוה דארף האבן נאר פון דעם שמחה של מצוה, ווייל אזוי שטייט דאך אין די גמרא, אין השכינה שורה אלא מתוך שמחה של מצוה. די שכינה קומט מצד די מצוה אבער ער קען נישט קומען צו דיר, ער קען נישט קומען צו דיר נאר אז ס'איז דא די שמחה של מצוה. ס'איז דא א סיבה אויף השראת השכינה, די סיבה איז די מצוה, נאר ער קען נישט שורה זיין אויף דיר נאר ווען דו ביסט גרייט, דו ביסט מוכן ווען איז דער מענטש מוכן, ווען איז דער מענטש א כלי אויף דעם, אז ער האט די שמחה פון יענע מצוה, יעצט קען שורה זיין די שכינה וואס דארף שורה זיין אויף דעם מענטשן. און דאס איז די סיבה וואס אזוי שטארק מקדים ומצלה דעמאלטס, ווייל ווען ער געווען, ער שפירט די רבונו של עולם אויטאמאטיש פאלט אוועק זאכן וואס ער דארף נישט. דא אפאר סיפורים פון צדיקים וואס זיי האבן אלץ געארבעט, כ'האב געזען ברענגען דא אז דער ברוך טעם, שווער פון הייליגע צאנזער רב, אמאל איז איינער געקומען האט אים געבעטן א הלוואה, און ער האט אים געזאגט בסדר ברענג א משכון איך גיב דיר א הלוואה, יענער האט געברענגט א משכון, בסדר האט אים געגעבן די הלוואה, זיך צוריק געזעצט לערנען בהתמדה, ס'איז געקומען פאר די שקיעה, האט ער זיך געגעבן א כאפ א מינוט, יענער איז דאך א עני, פסוק אין די תורה אז אם חבל תחבל שלמת רעך עד בא השמש השיבנו לו, מ'דארף עס צוריק געבן, ס'איז שוין באלד די שקיעה, ער איז ארויסגעלאפן אין גאס, עס איז געווען דארטן עפעס א קישן וואס מען דארף זיך אויף די געלעגער ממש ווי די תורה רעדט, און ער איז געגאנגען אין גאס מיט דעם, ער איז געלאפן זוכן יענעם מענטש עד בא השמש השיבנו, ס'איז א מצות עשה דאורייתא, איז די ראש הקהל איז ארויס געגאנגען אין גאס דאווענען מנחה, ס'איז געווען פאר מנחה, איז געווען א מאדנע א מאדנע מצב, די ברוך טעם דרייט זיך אין גאס אין א גרויסן קישן, ער זוכט ער לויפט, איז ער צוגעגאנגען צו אים, און זאגט ס'איז נישט בכבוד'יג, ער איז צוגעגאנגען ער האט געוואלט ארויסכאפן פון די האנט. האט געוואלט ארויסכאפן, האט דער ברוך טעם געווען אזוי טרוד אין די מצוה, ער האט געוואלט, ער האט געווען יענער וויל אים צוכאפן די מצוה, האט ער זיך אויסגעדריקט צו יענעם אזוי, בארג דו אויך געלט פאר אידן, וועסטו אויך קענען מקיים זיין א מצוה, וואס כאפסטו עס צו, ס'איז מיינע. אזוי זיך געקאכט אין דעם, ער איז אויך צו טאנצן אין גאס מיט דעם. געזען א מורא'דיגע מעשה. ס'איז א גרויסע חיזוק, די יסוד העבודה, אמאל איז ער געקומען די ערשטע טאג סוכות אין שול, און ער האט געזען אז ס'איז געווען א אידישער סאלדאט א זעלנער, איז מ'האט זיך זייער געמוטשעט מיט דעם, ערנסטע אידן האבן אים געדארפט גיין אין מיליטער, און ער האט אים געזאגט איך זע אויף דיר ערשטע טאג סוכות אזא מין שיין, עפעס אזא מין ליכטיגקייט, וואס איז די מעשה, וואס האסטו געטון? ער האט זיך געשעמט און אהין אהער, בקיצור ער האט אים מכריח געווען האט ער געזאגט כ'וועל זאגן די אמת, איך האב געדארפט אכטונג געבן דא שמירה ערשטע נאכט סוכות, און איך האב נישט. איך האב נישט געקענט מקיים זיין מצוות סוכה, איך האב פשוט געוואלט א כזית לישב, עס האט מיר מורא'דיג וועי געטון, אבער איך כאפ א בליק אז ס'איז דא א גדר און א אנדערע זייט דארטן איז דא א חצר און א סוכה, עפעס א איד'ס סוכה, און איך האב עס א גאנצע צייט גע מיטן אויג געזוכט ווי ווי קומט מען אן דארט, אבער ווי לאנג ס'איז געווען אנדערע סאלדאטן מיט אנדערע דארט האט ער נישט געקענט אוועק, ס'איז דאך ער איז דאך יעצט במשמר ער דארף יעצט היטן, ער האט געהאפט א גאנצע צייט אזוי משתוקק געווען. א פערטל שעה פאר חצות זענען זיי אוועק געגאנגען. קיצור האט מחליט געווען יהיה מה שיהיה א מסירות נפש, ער האט איבערגעקראכן דעם גדר, אריינגעלאפן אין יענעם סוכה, געהאט מיט זיך א המוציא מיט דאס, קידוש געמאכט, א לישב, געגעסן א כזית, און האט מקיים געווען, זוכה געווען צו מקיים זיין מצוות סוכה. די יסוד העבודה האט אים געזאגט אז. איך הער, אבער נישט דאס איז דאס. שיינע מעשה, ס'איז א דראמאטישע מעשה, אבער נישט דאס איז די ליכטיגקייט אויף דעם פנים. האסט נאך עפעס? איז נאך עפעס. ער האט געזאגט אז מרוב שמחה אז כ'האב געקענט מקיים זיין די מצוה, האב איך געטאנצן א גאנצע נאכט דארטן. דאס איז דאס. דאס דאס ברענגט. דאס איז א מורא'דיגע מעשה. ס'איז א יסודישע מעשה. אז דו שאצט אזוי, די מצוה, די סיבה פאר השראת השכינה. אבער אז עס זאל קומען אויף דיר שורה זיין, יעצט דארפסטו עס טון. יעצט זאלסטו, שעם זיך נישט, גיי און טו א פעולה למעשה זיך צו פרייען מיט די מצוה. אז מען טוט עס אויף אזא מין אופן, יעצט קען קען קומען. אלע צדיקים, אלע צדיקים איז דא אזעלכע מעשות, מען דערציילט דאך אויף בעלזער רב זכרונו לברכה, ער האט זיך געדרייט און איז דאך נישט ארויסגעגאנגען פון שטוב מיט אלעס, איינמאל האט ער זיך געדרייט און געזען אויף דער ערד אז ס'איז דא אזא בול, א סטעמפ, פון די דואר, פון די פאסט, קיצור, ער האט זיך גענומען פרייען טאנצן אז ס'איז דא דא א הזדמנות להשבת אבידה. וועמען, וואס, ווער, ביז מ'האט אים געזאגט אז ס'איז פון שלום פויגל, ער האט עס איז געפאלן פון אים. ער איז געווען אזוי פרייליך, ס'איז געווען, אזוי האט דערציילט, אין בוצינא קדישא שטייט דארט אין די מעשה, זאגט ער, עס איז געווארן יום טוב, עס איז געווארן יום טוב, פארוואס? דער רבונו של עולם האט מזמין געווען השבת אבידה, עד כדי כך, ער האט געווארט, ער איז שוין נישט געווען, שלום פויגל איז שוין אהיים געגאנגען, ער האט געווארט אויף מארגן, איז ער. ער האט געזאגט שוין ביינאכט ער איז אויפגעשטאנען פארטאגס היינט דאווענען פרי, היינט איז יום טוב, פארוואס? דער רבונו של עולם האט מזמין געווען א מצוה, מען גייט מקיים זיין השבת אבידה. ס'איז פלאי פלאים, ס'איז די צדיקים וואס האבן געהאט די געפיל צו צו אזא, ממש אזא סארט מעשה איז אויך דא, מיט די פריערדיגע בעלזער רב יששכר דוב, אמאל איז ער צוגעגאנגען צו די בימה פאר אקדמות, איז געגאנגען צו די בימה זאגן אקדמות, און אויף דער ערד איז געווען א גארטל, איינעמס גארטל, עס האט זיך אזוי אראפגעגליטשט, האט עס אויפגעהויבן, געלויבט דער רבונו של עולם, ס'גייט יעצט פארקומען השבת אבידה, ער האט זוכה געווען. די כח וואס דאס קען ברענגען ביי א מענטשן, ס'איז אז ס'קען אויסוואשן א נשמה אזויפיל מער, די השראת השכינה פון דעם, ווי מ'האט פריער געזאגט, צדיקים האבן אונז געגעבן עצות פונקטליך וואס מ'האט צו טון צו דער מצוה, אז מ'זאל שפירן אז מ'זאל קענען ארייננעמען, ס'זאל ווערן בלוע, ס'זאל ווערן איינגעזאפט, איינגעזאפט די השראת השכינה וואס די מצוה ברענגט, די הוויה וואס איז דא אין די ווארט מצוה דארף קענען ווערן איינגעזאפט אין די מענטשן, די שמחה של מצוה ברענגט דאס אויף למעשה. סאו מ'דארף אכטונג געבן אז אפילו ווען ס'מאכט זיך שוין יא, ס'איז א שבת, אז מ'טאנצט שבת למשל, איז קען מען דאך אינזינען האבן כפשוטו, מ'איז מקיים א מצוות עשה דאורייתא אז מ'היט שבת. הויכע זאכן, עס איז דא פשוט'ע זאכן. אין אין ראשונים שטייט שוין דער מושג פון ווי ווי שטארק מען דארף זיך פרייען מיטן שבת, ס'איז בשמחה אז ס'איז דא א לשון, איך געדענק נישט יעצט אויפן פלאץ דער נאמען, אמאל גע אז דער עיקר שבת גייט אריין אין די מענטשן מיט דעם וואס מען טאנצט מיט דעם שבת, מען פרייט זיך אז איך היט שבת, אז איך בין מקיים א מצוה, און די מציאות פון דעם מיינט אז די שכינה שורה ביי מיר, מיט מיין מצב, מיט מיין שפל המצב, איז נישט משנה. פאר מיר האט דער רבונו של עולם געגעבן שבת, ווי האבן צדיקים געזאגט, דער וואס ער איז נכלל אין די מחלליה מות יומת, ער איז נכלל אין אין די אין די גרויסע קדושה וואס ער קומט, יעדער איד איז נכלל אין דעם, ער פרייט זיך מיט דעם, וועט די שבת טאקע אריינגיין ביי אים, און ס'וועט לאזן א רושם פון השראת השכינה. מסע יודייני, מסע יודייני, קוינע. ויהי נועם השם אלוקינו איי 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 Ay, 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 ay. גונן אוי ואם היה השם אלוקינו אוי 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 אולי אם עשה ידייני גונן אולי אם עשה ידייני גונן אם זה יולי יסו אהבו עזרךו אם תוירי אם זה יולי יסו אהבו עזרךו אם תוירי אם זה יולי יסו אהבו עזרךו אם תוירי אם זה יולי יסו אהבו עזרךו ay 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 אם תוירי אם זה יולי יסו אהבו עזרךו ay אם תוירי אם זה יולי יסו אהבו עזרךו אם תוירי אם זה יולי יסו אהבו עזרךו אם תוירי יסו אהבו עזרךו You've just experienced another Torah class brought to you by TorahAnytime.com.